Ora Si è un po' incazzato questo, mi sa, eh Mamma mia Scorte ragazzi Stanno buttando le scorte Eh sì Cargobot Andiamo, andiamo, andiamo Minchia, sono partiti in quarta però Li mortacci loro Mi vuole attaccare questo Bastardo Non mi avrai Boh, proviamo a buttarlo giù Io non lo so se ce la facciamo ma ci proviamo Questa non mi sta attaccando Non capisco perché Perché sta scappando così Stato andando indietro Stato andando indietro raga Oh io provo a buttarlo giù Me frega Oh cazzo Me frega niente Io provo a buttarlo giù Voglio vedere che mi dà Vaffanculo No, nei motori non gli faccio niente Da chi ha metà vita sto bastardo No, questo è amico Dov'è quello? Forse è quello Ah no, è questo Oh Mo lo spariamo con questa Oh cazzo Mo lo sparo con questa No, no Dovete star fermi Bastardi Ma chi vi ha chiesto di intervenire? Che cazzo Bastardo Devi star fermo Oh ma avete rotto Dovete calmar Dovete calmarvi un attimo Li mortacci vostra Devo buttare giù quel vertigo Oh sta atterrando Atterra, atterra Brutto fete Chiamoti lancio Uh quanto male gli ho fatto Vai che lo buttiamo giù Atterra, atterra Brutto bastardo Mo ti butto giù Vai, vai, vai Minchia mi sta sparando Mi sta sparando un po' male Forse sono buggati ancora Non lo so Non mi interessa saperlo Io lo voglio buttare giù Io ti voglio buttare giù Li mortacci tua Stai fermo Dai quasi giù Ancora un colpo Porco giù Porco giù da raga Sto facendo il bordello Basta li butto tutti giù Ultimo colpo Cerchiamo di non farci Accadere addosso Grazie Ora Si è un po' incazzato Questo mi sa Mamma mia No scusate Io voglio andare Nei rottami Cioè voglio vedere Cosa mi ha lasciato Il rottame Niente Vabbè E là Buttiamo giù Anche questo Visto che ci siamo Questo non gli fa niente Buonanotte creep Tranquillo Tranquillo Abbiamo fatto il devasto Aspettate un attimo Allora vabbè Volevo vedere se mi davano qualche drop In realtà no Vabbè Ci abbiamo provato Questa pistola ragazzi Toglie 105 È un bazooka Praticamente Sì l'ho distrutto per niente Ma in realtà Lì c'è il vertibot Che ha una cassa rifornimenti Quindi se lo butto giù Me la piglio In teoria Che sarebbe questo qua Il vertibot È praticamente quasi distrutto Potremmo mirare solamente a lui A sto punto E ci prendiamo la cassa Io l'ho fatto for fun Ragazzi Per divertirci E questo è un po' un casino Da beccare però Cerchiamo di Organizzarci un po' meglio Lì c'è Intanto c'è un Yao Impazzito Non è che sono diventato Ricercato nella mappa No Secondo me Poverino C'era quel Quel tipo Che ha chiamato La scorta Ed era per lui E non riesce a scendere Perché li sta attaccando Vabbè Oh cazzo Cosa è voi Andatei zitto Guarda È quel vertibot Letto del lago Tossico Tossico A posto Questo si è Rigenerato Il mortacismo No lo snasher No Lo snasher No Lo snasher No grazie Allora Fermi tutti Granata al plasma Granata a frammentazione Mino Ok Proprio lo snasher Ora Si deve mettere In mezzo Le balle Oppala Da anche esperienza Tra l'altro Oh chi è che sta Attaccando Ah ecco Lo snasher Tieni Vuoi morire Giovane Ma qui non ci può colpire A quanto pare Invece si Opa Thank you Ok Ora Cerchiamo di buttare giù L'ultimo cosetto E ci siamo Però Per buttarlo giù Ci vuole un po' Pucca e brutta Ci vuole giù Un po' di culo Allora Proviamo No Impossibile Secondo me Raga Lasciamo perdere Vabbè abbiamo fatto Un po' di bordello Ho distrutto quasi La mia arma Integralmente Un po' di culo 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 Un po' di culo